y tur caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Score for Fun cu Ling Sons and Partners. Cu Score for Fun cu Ling Sons bo ta haña cu cada compra di 25 florin un stampia y cu un total di ocho bo ta participa pa gana diferente premionan, entre otro e Grand Prize di e Toyota Agya 2026. Dus corda, Score for Fun cu Ling Sons. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dòt com i scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djesabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djesabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta un dushi djabierna, 17 di juli. Ke men bon weekend djawo kaba na bosnan tur. Di manera semper nos ta trece lo miho den noticia. Mi nomber ta Jenny Dirks y ataki nos titularnan di awe. Minister René Herdé a lansa e fase inicial di e plan di maneho pa infrastructura di pais Aruba. Y tambe bishita di Bapor ARC 24 di julio ta fortalece lasonan entre Aruba y Colombia. Y tambe den internacional Spaña contra Argentina. Djadomingo wo un final historico di Copa Mundial entre dos gigante di futbol. Ken bo ta kier ta bay gana? Aruba. Y organisacion di gobierno di Ucrania ta lanta protesta. Y tambe un especie nobo di macaco a ser descubri den selva di Congo den pleno 2026. Tur esaki y hopi mas nos ta bay tin, pero tambe nos ta bay tin un noticia super great pa comparti cu boso muy pronto, muy pronto. Kico tur mi tin mag di bisa? Mi tin mag di bisa e sorpresa? Un tiki so? No? Algo chikito, un tease? Well, algo di nos live video production. Coming up otro siman, keda pendiente. Y pa cuminsa cu nos prome noticia local, Minister Rene Hardé a duna conocimiento oficial di e prome etapa di e maneho di tereno na Aruba. Durante un bishita na dep ayera, e mandatario splica kico ta e pilarnan principal pa loke ta trata metanan residencial. Minister di Infrastructura a amplia riba e motibonan pakico a mira e necesidad di introduci Un maneho di tereno renobá na Aruba. Nos sa pa hopi motibu hende ta wardando tereno pa traha kas. E ta sin duda un di e preokupashonnan grandi den nos komunidat awe i boso tur, trahadornan di dep, DOW, DLV, notarionan, bankonan, nos tur Tin purá pa haya solushon pa e nesesidat grandi di tereno. E kantidat ta surpasá 10,000. Urgensia ta rònt di 4000 i nos no por sinta warda mas. Den e maneho ku nos ta presentá awe, nos a diseñá despues di hopi studio, hopi papiamentu, Hopi kombersashon i un esfuerso grandi di e departamentonan. Awe nos ta presentá e promé parti. E promé parti ta spesífikamente dirigí ariba e nesesidat grandi pa konstruí kas. Ku e maneho aki e aksento grandi ta ariba maneho di bibienda pa satisfasé e nesesidat grandi, pero un proseso ku ta husto, mas transparente i ku ta prepará nos pa e retonan djawe i pa futuro ariba tereno di bibienda. Tin un kantidat di faktor. Laga mi menshoná, e kresementu di e nesesidat di kas, e skarsedat di tereno, e kambio den e karakter di e nesesidat, no solamente e kantidat pero tambe e tipo di kas ku hende tin mester. E kambio òf e echo ku salarionan di un mayoria di pueblo a keda atras, ku ta hasi ku hopi hende na Aruba ku tin mester di un kas no tin un entrada pa nan por paga un hipoteka. Nos meta ta kla. Mas kas, mas oportunidat pa hende yega na kas mas lihé i ku reglanan ku ta konta pa tur hende i ku ta transparente i kla pa tur hende. Pero djawo na adelante tur siman nan ta bai invitá sinkuenta hende pa bin buska nan opshon pa tereno. E vision actual ta cu cada ciudadano cu kier un cas mester tin un oportunidad real pa logra esaki. Y pa esaki haci varios cambio y Minister Herdé ta menciona e ahustenan pa facilita acceso na bibienda. Un di otro instrumentonan cu nos ta usa ta yuda financia FCCA. Pa construi cas pa e grupo grandi di hende cu no tin e capacidad financiero of, por ehempel, pensionadonan cu tin na cantidad cu kier un tipo di cas chikito. Ayera nos ta tin e oportunidad pa bishita varios di e proyectonan di FCCA, diferente estilo pa diferente grupo, pa diferente necesidad. A corto plazo nos ta bay traha cu FCCA un financiamento di un suma grandi pa construi un cantidad di cas grandi a corto plazo. Banda di esey, otro instrumento, nos tin un cantidad di cas na Cerro Colorado cu nos a haya, Aruba a haya despues cu refineria bay. Pa enan tambe nos tin un plan cu a corto plazo nos ta bay anuncia. Nos a menshoná e proyekto di Burubundu, algu ku nunka promé nos a hasi na Aruba, esta ku gobièrnu mes ta kumpira tereno públiko, desaroyá un plan i pon'é na disposishon laga mi ta hopi kla pa pueblo haya kas. E hendenan inskribí na dip. No laga tin ningun konfushon ku e tereno i e kas aki ta bai pa mi amigu di Canada òf di Venezuela. E ta pa kasnan pa pueblo. Kiko nos ta bai hasi? Nos ta bai kambia ku en bes di traha kasnan separá individual, nos ta bai usa diferente forma. Nos ta bai ku e duramentu di tereno aksentuá. E kasnan separá, individual, pero tambe nos ta bai stimulá, por ehèmpel, trahamentu di apartement den kurá. Huntu ku DW i dip nos a diseñá un sèt di kondishon, regla, pa nos hasié di un forma ordená. Apartement den kurá. Awor aki ta posibel, nos ta bai stimul'é. Un otro kos ku nos ta bai hasi Ta ariba terenonan un tiki mas grandi, mi ta bai splika djis aki un tiki mas di dje, duna oportunidat pa no traha un kas, pero traha un un set di apartament chikitu, seis, dies apartament ariba un tereno. Nos ta bai traha mas efisiente ku tereno. Nos ta bai duna perselanan mas chikitu pa bo por traha un set di apartament, pero tambe kasanan mas chikitu. Mi mes tin un par di modelo ku mi a haya riba website, tur hende ku mi mustra ta bisa mi fantástiko. Nos ta bai stimulá kreashon di proyektonan chikitu, kasnan chikitu, un sèt di kas ariba un persela, komplehonan di dos, tres, kisas kuatro piso, pasobra e nesesidat ei t'ei i e tipo di bibienda tambe hende kier. Te awor aki e regla ta ku bo ta haya 30 dia pa regla bo finansas di un di un kas. Bo ta haya e e e opsi, bo ta bai, pero bo tin 30 dia pa hasi. Un di e kehonan ku nos ta tene konstantemente ta ku e tempu ta muchu kortiku. Nos a reuní ku asosiashon di bankonan i nan ta habrí pa fleksibilisá, pa yuda, pa pa hasi e posibel pa hende por yega na na banko. Pero tambe di nos banda nos a amplia e tempu. Nos ta dura 60 dia pa bo bai regla bo asuntunan di banko. Un otro punto ta e e perselanan, e kavelnan. Nos ta traha ku dos tipo, bou di 500 meter i ariba 500 meter. Perselanan bou di 500 meter te. Te awor aki e exigencia ta cu bo mester bo mester traha por lo menos 30% di bo mester traha riba por lo menos 30% di e superficie. Nos a cambi'e. Cambi'e no solamente ariba e grandura pero teniendo cuenta cu e costo di construccion. En bes di usa un percentahe cu bo mester cumpli cune, nos a bisa cu bo mester tin traha un cas di minimal 60 meter cuadra. E ta nifica, ami mes a wak algun modelo riba riba internet, fantastico. M'a bisa mi casá nos ta bay den un cas asina. E di no no no, ta mucho chikito. E ta acostumbrá di e cas grandi ke tin. Pero hopi hende kier esey, nan ta bisa bo, mi no kier un cas grandi pasobra mi tin e mantencion, pasobra bo sa basicamente nos ke biba trankilo y chikito, nos mester di algo grandi. Percelanan ariba 500 meter cuadra. En bes di awor aki bo mester cumpli tambe enan cu e 30% di superficie. Nos ta bah'é na 20%. Pa un erfpacht ku hende tin, pero ku no a wòrdu usá ainda, ku no a konstruí nada riba dje, nos ta permití pa e erfpacht ei bai pa un familiar den promé, di dos òf di tres grado. Ke men ku ami lo por duna mi nietu. E ta dje grandi ainda pero pasobra su welo ta yong pero e ta bo sa cacha ha check mi ta check si bo ta lanta e por pasa hopi peticion pa esey ora bo tin un percela cu bo a cuminsa construi pero bo no a caba e cas. Solamente ku kumplimentu ku kondishonnan speshal bo lo por traspas'é òf bend'é. Awor aki e ta man liber i tin hopi negoshi ku esei. Si bo haya erfpacht i bo traha un kas e ta kompleto, bo mester keda usa e kas, bo mes ta biba den dje òf bo por hür e pa minimal sinku aña. Bo no tin mag di bend'é, traspas'é i mester keda ariba bo nòmber i pa uso di kas. Nada otro. Por lo menos sinku aña. I si despues di sinku aña bo ke bend'é, bo no por bend'é na un hende ku no ta residensiá na Aruba i e kas ei mester keda pa kas i no por wòrdu usá pa Airbnb òf otro meta. Lawrence Kwan, coördinator di e Uitgiftencentrum na dip tambe hiba palabra y splica con e proceso ta una bes cu yega na remarke pa un tereno erfpacht. En principe e ta cuminsa tur uitgifte ta cuminsa cu peticion. Tur hende mester haci un peticion na dip. No por haci peticion otro caminda, e peticion mester wordo haci na dip. Peticionnan ta wordo haci online via nos website. Dus e parti di peticion ta full digitalisa awor aki. Sorry. Y pa haci peticion bo mester ta inscribi na Aruba y bo mester ta mayor di edad. Des eenmaal bo haci peticion, ya, mester wak un rato prome cu nos yega te eynan. E siguiente parti ta cu tur hende cu ta bay bin na remarke pa un tereno ta worde gescreen. Pues nos ta screen e hendenan a base di algun rekisito cu nos tin y si e personanan pasa e screening nan ta bay haya un carta. E carta aki ta e carta caminda cu nan ta bay banco busca un financiamento. Esey tabata e. E 30 dia cu minister a a papia worde di dje cu a bira 60 dia entre otro. Dus den e 60 dianan aki e burger mester por haya su financiamento y entregu'e bek na dip. Vervolgens e ta bin entregu'e na dip, nos ta bolbe haci un toetsing a base di e hipoteek of e financiamento cu e haya nos ta bay match un tereno p'e. Despues di e tereno e ta bolbe haya un otro karta kaminda ku nos ta inform'é kua ta e tereno ku e ta haya i den e proseso aki e ta haya 90 dia den kual e tin ku entregá un mapa na DOW, un bouw, e tin ku hasi un petishon pa bouwvergunning na DOW huntu ku su mapa. Eseinan e ta entregá na dep tambe i e tin 90 dia pa hasi esei. Eenmaal ke hasi esei, nos ta bai over e ora pa e persona ki haya un kontrat i ku e kontrat ei e ta bai un notario di su eskohensia pa pasa e akta. Mi tin ku bisa si ku si e persona no kumpli den un dje fasenan aki, e persona aki ta bai pèrdè e e e opshon di haya e tereno i su petishon tambe ta wòrdu gedeponeer, dus e ta verval kompletamente. E bapor militar ARC, diseñá i konstruí na Colombia, a yega Aruba pa konmemorá mas ku 200 aña di relashon diplomátiko. Prome Minister Mike Eman a risibí e tripulashon i tambe kònsul kolombiano Luis Gustavo Serrano, destakando e amistat i e kontribushon di e komunidat kolombiano na e isla. Henter e fin di siman aki e bapor ta habrí grátis pa públiko na waf for di mainta te ku seis or di atardi i djadomingo lo tin un selebrashon speshal pa independensia di Colombia. Pa nos e momentonan aki ta e momento tambe pa mustra e solidaridat entre Aruba y Colombia y e comunidad colombiano na Aruba ta uno cu ta sumamente participante den e desaroyo di Aruba den cada faceta di nos comunidad. Nos ta mira talentonan, nos ta mira energia, nos ta mira devocion colombiano ta yuda construi nos pais y esaki ta durante decadanan. Y momentonan asina nos por mustra tambe no unicamente nos hospitalidad na un barco asina, pero mustra tambe e calor cu ta existi entre e pueblo di Aruba y e pueblo di Colombia. Y esaki ta un momento husto asina den compania cu e Consul General, pero den compania tambe cu e comunidad di Colombia na Aruba. Ta sumamente contento di por ta kinanan pa ricibi e barco y pa celebra durante e fin di siman aki tambe e dia 20 di augustus, e dia di independencia di Colombia, e dia nacional caminda e comunidad tambe ta bini hunto pa celebra e hecho cu un pais manera Colombia cu a surpasa hopi reto, awe ta un pais hopi desaroya, un pais hopi ehemplar Den hopi sentido di hopi produccion y hopi innovacion. E barco aki mes a wordo construi door di bisa energeria di Colombia mes cu specialismo, cu conocemento di construi algo tan complica asina. Un bunita dia. Soy el Cónsul de Colombia en Aruba. En este momento nos encontramos en el muelle turístico de Aruba. Estamos recibiendo al buque ARC 24 de julio que viene de las costas de Cartagena, costas colombianas. Este es un buque construido en Colombia, es un buque totalmente diseñado y elaborado en, en, los astilleros de la Armada de Colombia. El buque va a estar durante este fin de semana visitándonos. Eh, llegó hoy viernes y parte el día lunes eh, para, otro, para otro puerto. Durante este día todas las pasajeros pueden venir a visitar el buque entre las 9 de la mañana y las 6 de la tarde. Igualmente el sábado también se puede visitar y el día domingo entre las 11 y las 6 de la tarde. El día domingo vamos a tener un evento especial. Aprovechando la visita del buque vamos a celebrar nuestra fiesta patria, que normalmente es el 20 de julio, pero la vamos a celebrar el día domingo. Hay invitados especiales, está el primer, va a estar el primer ministro, eh, los cónsules, ministros, parlamentarios y eh, público en general. Si quiere acompañar el día domingo a la celebración de los 216 años de la celebración de la independencia de Colombia, serán bienvenidos. Y también es una ocasión especial para aprovechar y celebrar los 200 años de relaciones entre Colombia y el Reino de los Países Bajos. Hoy, este año lo estamos celebrando, vamos a aprovechar esa ocasión para celebrarlo. Entonces, todos están cordialmente invitados, no hay ningún requisito especial, solamente es venir al, al muelle turístico de Aruba, el ingreso es por la puerta 4 y como les mencioné, de 9 de la mañana a 6 de la tarde, viernes y sábado, y el día domingo de las 11 a las 6 de la tarde, pues, pero pueden venir a la celebración del evento, de la celebración de Colombia, que es de 9 de la mañana a las a las 11 tras 11. Y demas noticia, despues cu comision di protesta a duna SV Dakota rason den e disputa contra SV La Fama, esaki ultimo a apela e decision na beroepscommissie. Gilmar Cruz, presidente di SV Dakota ta elabora. Manera cu ta conoci, SV Dakota a entrega un protesta contra e team di SV La Fama, despues cu nos a hunga nos wega contra SV La Fama. Ariba e topico aki ta nos a entrega un protesta basa riba dos punto. Dos punto, un di e puntonan aki ta cu nos a protesta riba un hungador cu a hunga n'e momentonan ey cu Dakota cu cuater karchi gel y tambe nos a protesta ariba tres hungador cu e Team di La Fama a bin ku nan pa reforsá nan durante e temporada di Calle Cuater i kaminda ku nan no Dakota su opinion tin e hungadornan aki no ta kumpli ku e rekisitonan pa asina aki por hunga den e wega. Ora ku nos a manda esaki pa Protest Commissie, Protest Commissie a duna nos rason ariba ambos punto. E hungador tin un di e hungadornan ku en bèrdat a ser konstatá ku a hunga ku kuater karchi gel i ku Dakota el a haya su di sinku e momento ei. I tambe duna Dakota rason ariba e hungadornan no tabata niet speelgerecht mirando ku nan no tabata tin un permiso. Tur hungador hulandes ku no ta nasí na Aruba Tin ku kaminá e proseso via Dimas pa haya un permiso pa asina aki nan por inskribí na senso. Ku ta tin un petishon ku ta un dispensashon ariba un di e reglamentonan mirando ku nos tur sa ku na senso na e momentonan aki tin problema pa hendenan ku tin permiso kaba por inskribí nan mes. I nos tin ku menshoná ku p'esei e ora ei di aña pasá kaba, ora ku esaki a ser konstatá, klupnan a pidi AVB, mirando ku ta tin vários hungadornan ku ta tin permiso, pero nan no por a inskribí. Anto riba esei nos a pidi, ariba solamente punto ei e klupnan huntu a pidi un dispensashon pa e e parti kaminda ku ora bo ta inskribí bo tin ku demostrá un papel di sinku florin òf un papel ku bo desde ki momento bo ta ingeschreven. Esei ta konta pa hungadornan ku ta no lokal, pero e ta konta tambe pa hungadornan ku tin un pasport hulandes pero ku no ta nasí na Aruba. Tambe a notifiká i a konfirmá ku nan a avisá AVB ku e klup lo apelá na kas na Suisa. E direktiva ta sinti ku nan derechonan wòrdu violá pa falta di kumplimentu ku proseduranan. Pues den e kaso aki e hungadornan aki en kuestion en bèrdat a pidi nan ITC, des International Transfer for di di e pais Hulanda den e kaso aki unda ku nan ta bin, nan a kamina ful e parti di e proseso ei, pero nos no por a konstatá ku nan ta tin un permiso, un bewijs ku nan ta biba na Aruba òf nan tin e intenshon di bin traha òf hunga deporte na Aruba. En todo kaso, Protestcommissie a duna e Dakota rason ariba e dos puntonan aki i despues di esaki Beroepscommissie e La Fama den su turno a bai Beroepscommissie ku ta nan desishon òf nan derecho tambe ku nan tin ku hasi uso di dje. I nos tin ku menshoná ku den e kaso aki na Beroepscommissie, Beroepscommissie a duna Dakota den e kaso aki solamente ariba e punto Di e tres hungadó ku a hunga ku kuater karchi, el a duna el a duna Dakota rason riba dje i manteniendo e e desishon di protesta den sentido ku Dakota ta gana e wega ei ku skor di dos sero. Pero pakiko mi ta menshoná esaki? Pasobra ariba e punto riba e tres hungadornan, Beroepscommissie tin un otro pensamento, ku nan ta bisa ku nan a hasi esfuerso di skrijf uit na Hulanda, nan a buska nan ITC, nan a bai nan a bin traha un karnet, I nan ta konsiderá ku e hungadornan aki ta speelgerechtigd. Esaki ta e pensamentu di Beroepscommissie, nos ta respetá esaki, pero esaki ta manda un señal si habri kaminda ku tur hungador di sea ku e ta di Kòrsou, e por ta di Boneiru, e por ta di Hulanda ku ku ta un pasport hulandes ku no ta nasí na Aruba por djis simplemente schrijf uit I asina aki pidi un ITC, bai AVB, traha un karnet i e ta bira speelgerechtigd. Mi ta kere nos mester ta un tiki kouteloso ku e mensahe aki, pero esaki ta e desishon di Beroepscommissie ariba e punto aki. SV Sporting ta entregá un protesta kaminda ku nan ta nan ta informá ku Dakota a usa un hungador den e kaso aki ku ta ta niet speelgerechtigd pasobra kontra. Den e promé partido kontra Britania e hungadó a haya un karchi kòrá dirèkt pa ku e falta ku e hungadó a hasi den opinion di SV Sporting e hungadó mester a sinta dos wega. Esei tabata Gilmer Croes, presidente di SV Dakota. Y recordando bo cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba pa duna bo e miho servicio y bo por subi riba nan website asina wak e personal loan calculator pa bo wak kita e cantidad cu bo por presta cuanto pa luna sin costo adicional. Y tambe Coffee Break na final di Caya Grandi bo ta haya coffee cu nan mes ta roast akinan na Aruba. Pasa busca bo coffee, nan tin di ocho diferente pais, nan ta trece e beansnan y roastnan akinan. Y tambe nos por recorda bo cu New India Assurance, seguro di cas, seguro di auto, pa vooral pa e small businessnan, nan tin diferente seguronan, dus pasa cerca nan na New India Assurance. Y Cuts and Curve habri for di cinco di mainta te cu dies ora di anochi, Subway cu shete sucursal rond di Aruba, pasa busca bo flatbread, bo pizza of bo Pan yená ku proteina i berdura. Óptika moderna ku servisio lihé. Bo por hasi bo tèst di bista i dependé ki tipo di bril bo ta buskando, nan por trahe den mei ora pa bo. Bo tin bo bril kla pa bo bai kas kuné. Oyentenan, laga nos bai un break. Ora nos bin bèk nos lo kontinuá ku notisianan internashonal i nos ta bai papia tokante Mundial ku weekend aki ta yega su final. Keda ku nos. Saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida Of platter chikitu di diesinco pida i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishita Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servisio di bo konfiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autentisidat. Y nos ta bek, laga nos continua cu noticia internacional. Awe nos ta bay papia tocante mundial. Pasobra Spaña kontra Argentina ta yega na un final históriko di Kopa Mundial entre e dos gigantenan aki di futbòl. Dus promé ku e final di Kopa Mundial di djadumingu entre Argentina i Spaña, fanátikonan a destaká sinku koinsidensia remarkabel rònt di e partido. Mi a porta bosan un di nan. E promé ta MetLife Stadium na kaminda. Lionel ta e kaminda Lionel Messi a anunsiá su retiro internashonal despues di e final di Copa America 2016 i awor lo bira e lugá kaminda e ta gana kisas un otro kopa. Punto number dos. Ta trata di e prome final di Mundial entre e reinante ganador di Copa America y Campeonato Europeo despues cu e final planea entre e ekiponan a wordo cancela. Punto number tres, Messi lo enfrenta, como ta bisa nomber aki? Ah, mi ta follow futbol. Mundial so. Yamal, toch? Eh, Yamal, si, corecto. Jamal. Jamal. Lamin Yamal. Lamin Yamal. Well, Messi ta bay enfrenta Yamal pa prome biaha. Y manera boso sa e tin diesnuebe aña y e tin un potret cu e famoso aki cu uno bo ta wak Messi ta teniendo Yamal tempo cu e ta baby. Sa e potret tin bo wak aki durante un evento di caridad di UNICEF. Na final lo ta dia. Djadomingo. No sa horario? Djadomingo ta bay papia. Desde que bisa nos algo. Ok, sí. Jamal tin 19 aña, right? Correcto. En de final lo beta ki dia? Djadomingo bo. Ki dia ta? 19. Ok. Wow, coincidencia. No, pero tin mas. No, tin mas, tin mas. Eh, bo sa, e number 19, manera bo caba di bisa, ta aparece repetidamente den diferente cos. Messi tabata bisti number 19 pa Barcelona. Yamal tin 19 aña y tambe ta bisti e camisa di number 19 di Spaña. Y ta djadomingo ta 19. Wow, no. Y nan tabata tin un potret, dus Messi ta ta carga Yamal ora ta ta baby, 19 aña pasa, na un evento di caridad di UNICEF. Y awoki nan ta bay hunga contra otro. Imagina bo coincidencianan? Si, straño. Y un otro punto tambe ta, na banda e coach di Spaña, Luis de la Fuente, ta bay enfrenta e coach di Argentina, Lionel Scaloni, kende e mes, dus Luis de la Fuente, a train, a siña Lionel Scaloni durante e educacion di entrenador na Spaña. Dus awo e master cu e cu e student. Aha, maestro cu studiante. Tambe. Tambe nan ta bay competi of ta contra di otro. Interesante, no? Pero ban scucha un poco mas tocante e coincidencianan aki. New York and New Jersey are under a thick layer of smoke, but the path to glory is clear for Spain and Argentina. One more victory is all it takes when the two teams meet in Sunday's World Cup final. That would mean a second World Cup title for Spain and a fourth for Argentina and their second in a row after Lionel Messi led them to the trophy in Qatar four years ago. Now, there are some concerns about that air quality, which is due to smoke from Canadian wildfires moving south. But forecasters hope rain will ease some of the effects before Sunday, while one former finalist who experienced the air quality on Thursday doesn't believe it will be a problem. No, no, but it's uh, strange. Uh, I, I have never seen uh, uh, this situation in, in New York, but uh, it's strange, but uh, no, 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 not affected. Argentina trained in Georgia a day after their comeback win over England in Atlanta when Lautaro Martinez scored the winning goal from Messi's cross. Spain, meanwhile, were already in New Jersey, having had an extra day since their semi final win over France in Dallas. Sunday's final also sees a matchup between Spain's teenager Lamine Yamal and Argentina's 39 year old Messi. They've never met on the pitch before, but it's almost 19 years since they first met in person. Messi was famously pictured holding a five month old Yamal when the Argentinian was a 20 year old at Barcelona. Yamal turned 19 a few days ago. Sunday will also help us see how much he's grown into his potential to be Messi's heir as modern football's greatest star. Paul Rees, Al Jazeera, Jersey City. Ken bo ta kere ta bay gana e mundial aki? Ken bo ta kere? WhatsApp mi na 568 9000 bisa mi ken bo ta kere. Spaña of Argentina? Desde ke mi Argentina di mes ta bay gana. Ke bo ta pensa Karina? E lo poko y nada ku nos a wak? E no sa. Ni un idea. Ke bo ta pensa Spaña of Argentina? Please message mi na 568 9000 pa mi wak kiko ta boso opinionnan, opinion dje publico, ken boso ta pensa, Spaña of Argentina, ken ta bay gana e mundial djadomingo awo? Awo ken boso kier pa gana? Esei tambe ta un otro ko. Spaña. Ok, desde ke men e ta kier Argentina ta gane, pero e kier pa Spaña gane. Anke, anke lo bay gana ta. Bo no ta kere? Ok. Wel mi tin mi opinion ku bo. Desi. Ta kere Argentina ta gané, pero lo mi a deseá pa Spaña gané. Well, ban wak. Djadomingo, well, bala ta rondó. Manera semper nan ta bisa, nos no sa kiko tur por pasa. Aha, e ke men e, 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 komo ta? E refri, e refri. Ya. Ban kontinuá ku mas notisia. Reorganisashon di gobièrnu di Ukrania ta lanta protesta. Ayera cay e decision di presidente di Ucrania, Volodymyr Zelensky, pa retira e minister di defensa, Mykhailo Fedorov, despues di seis luna, y esaki a lanta protesta na Kiev. Zelensky a bisa cu e cambionan di gobierno ta parti di un estrategia politico nobo enfoca riba preparacion di e pais pa winter y pa fortalece esfuerzonan di paro di fuego. CEO di Naftogaz, esta Serhiy Koretsky, a worde nomina como e prome minister nobo despues di e retiro di Yulia Svyrydenko. Hundreds of Ukrainians gathered in central Kyiv to protest President Volodymyr Zelensky's decision to dismiss Defense Minister Mykhailo Fedorov. Fedorov is widely seen by the public as one of Ukraine's most popular and effective minister. He has been credited with driving technological innovation for the military and leading anti-corruption efforts within the defense ministry. Zelensky said the dismissal was driven by a long-running conflict between the defense ministry and Ukraine's commander-in-chief Alexander Syrsky. According to the president, the two sides were unable to work together, leaving him with no choice but to intervene. Zelensky also said Ukraine must address problems with mobilization, which has become increasingly unpopular among the public, arguing that the defense ministry had failed to handle the issue effectively. For many protesters, this is about preserving the momentum of Ukraine on the battlefield and also the technological progress they already achieved. And many of people who are here are worrying that when Mikhailo Fedorov will be dismissed, all those efforts will be in vain, in vain and could be reversed under the new leadership. Y den otro noticia, estudio ta haña microplastics, microplastics, den 84% di pashentnan di atake di corazon. Djamarzo un estudio publica den e European Heart Journal a conecta microplastic y nanoplastic den sanger coronario cu atakenan di corazon despues di a investiga 61 pashent na Sant'Andrea University Hospital na Italia. Entre e pashentnan ku a sufri atakenan di kurason, 84% tabata tin microplastic i nanoplastic den nan sanger, kompará ku 40% di esnan ku malesa di kurason isémiko i króniko i 32% di pashentnan ku arterianan koronario normal. Humadónan i residentenan di barionan kontaminá A mustra nivelnan di plastic mas halto cu tur individuo exponi na tur dos factor a test positivo compara cu solamente 12.5% di esnan cu no a wordo exponi. Investigacionnan mas grandi lo ser haci, naturalmente, y interesante, of interesantemente, ta cu 90 Grado a haya Un noticia di dos aña pasá tocante un otro estudio completamente separá cu tambe a haña e resultadonan similar na esaki. Ban scucha mas over di esaki. In a world first, a new study has linked microplastics to an increased risk of heart attack, stroke and death. There's growing evidence of their presence in human bodies, and scientists are worried about the harmful effects on our health. Alexa Cook explains. Plastic pollution reaches almost every corner of our planet. We wrap food in it and drink from it, yet scientists are now linking it to heart disease. They found uh, microplastics in uh, 50% of the clogged arteries. The study from the New England Journal of Medicine analysed 257 patients with carotid artery disease. It found tiny plastic fragments in more than half of fatty clumps in the arteries, concluding it appears to increase the risk of heart attack, stroke, and death compared to patients with no plastics in their system. I would certainly call this a concerning finding. In a separate study from the University of Mexico, microplastics were found in every human placenta it tested, raising worrying questions about the health impacts on developing fetuses. Both of these research studies are actually showing that uh, we have abundance of microplastics in our bodies. A problem we can't escape even at the bottom of the world, where researchers found more microplastic in Auckland's atmosphere than London's. Basically, everywhere we've looked for microplastics, we found them. Whether that's in the ocean or even in the air we're breathing, they can even fall out of the sky here in Auckland. Although what it means for human health is still a bit of a grey area. We need to investigate this further to find out the exact health effects of exposure to microplastics. But they're urging caution around plastic use. To reduce the amount of microplastics in your body, experts say that you shouldn't heat your food up in a container like this. Instead, use a proper dish so that the plastic doesn't leach into your food. Avoiding it altogether isn't easy though, because there's probably plastic in what you're wearing, sitting on, and looking at. Alexa Cook, News Hub. Y demas noticia, un especie nobo di macaco descubri den selva di Congo. Interesante, no? Investigadornan a confirma e descubrimiento di un especie nobo di macaco den selvanan remoto di Republica Democratico di Congo. Yama Colobus congoenis of Desiweli, E ta solamente Na haya nomber pret. No, no. E yama Colobus conjuenis of Likweli. Wel, e ta solamente e di cinco especie nobo di macaco descubrí na Africa den e ultimo 75 añanan. E macaco tin lana preto briyante cu marcanan distintivo di cara oranje y a wordo identifica a traves di estudionan genetico, anatomico y acustico despues di añanan di investigacion riba tereno. Cientificonan ta kere cu e especie ta den peliger di extincion debi na su poblacion chikito, habitat limitá, yagmento i pèrdida di habitat kontinuo. Dus nan ta deskubrí i ya kaba ta den ekstinshon. Jammer, no? Wèl, ban skucha mas di e espesie nobo aki. And when it roars, you can really focus in on the mouth and the calls that it's making. Colobus congoensis is a remarkable monkey. It is living in the Congo Basin rainforest, high up in the canopy, and when you see it against the green foliage, it's this dark monkey, all black hair, and then if you see the face, the face has got these amazing orange cream lips that have this border. If you look at the face, you can also see this masking where around the eyes is going to be this paler gray and the cheekbones jut out. And then if you see the ears, you can see all these notches along the, the rim of the ear. It's a, a magnificent animal that is um, now available for everybody to learn about through the, the new species publication. The first time I saw this monkey in the wild was just an amazing event because I already saw the monkey from the camera in the city and then I had to make a trip and when I came across the group it was just amazing to see this yellow mask around the mouth and see this all black coat and also I had to check a bit about fingers and I realized that they have four fingers. It was just amazing. We obtained an audio file of the new colobus species and we were able to compare it to published roars of other colobus species and we found similarities with Colobus satanas, which happens to be the sister species. So we maintain the Colobus congoensis. And the idea beyond that is because I want to emphasize the origin of this species, which is uh, Congo. And this name is the first name to be given to a monkey referring to the country itself. I'm so proud of it because not only it's um, a new name for a monkey to be named uh, referring to the country Congo, but also because it honors this country that has a lot of uh, biodiversity, um, hotspot for primate species. When we got the samples to start looking at the genetics, then we were really surprised because we saw that Colobus congoensis has a distinct evolutionary path from its close sister relative, Colobus satanas. So the divergence goes back four to five million years. So the genetics showed us that we indeed have a distinct evolutionary lineage, the Congoensis species now, and it gave us the motivation to go back and look at other aspects of its morphology, to find its distinct traits in the teeth and its cranium. And so we have multiple lines of evidence now that say this is indeed a, a unique species. So the significance of Colobus congoensis really small sort of geographic range, meaning it's only found in this patch of forest along the Lomami River, is that it means it's going to be very hard to protect it moving forward. So for conservation, animals usually need to have multiple populations so you can protect at least a few of them. It also raises really interesting questions about how it got there, why isn't it found in other places? So that brings in the evolutionary history of Colobus congoensis, and so that's um, for more research. For the future for this species, I hope to see funding being secured to protect this species and also to see the Lomami National Park, which is like a stronghold for this species to be protected. And for my own work, I would like to be able to train the young generation to be conservationist scientists and uh, go forward with um, the big work which we have to do in this region and this least understudied country, Congo. Well, esey tabata nos ultimo noticia internacional. New Monkey Species. Y laga nos continua cu nos noticia positivo di awe. E titulo ta Prohibicion di medionan social ta boost bienestar di hobennan. Hobennan cu a tuma parti na un prueba cu a restringi nan na acceso na medionan social, a informa mehoracion den drumimento, concentracion y bienestar en general. E prueba aki, encarga pa e gobierno di Reino Uni, a inclui 309 famia cu a wordo asigna na un di tres diferente intervencion pa temporada di un luna. E prome opcion tabata un prohibicion completo di medionan social, E di dos tabata un tipo di toke di keda di medionan sosial, dus di nuebor pa sheto riba mainta. I e di tres opshon tabata un límite diario di diesinko minüt pa kada medionan sosial. Kondusí promé ku e prohibishon di medionan sosial pa mucha bou di dieseis aña a wòrdu anunsiá na Reino Uní, e prueba a haña ku tur grupo a raportá mehorashon den drumimentu, estado di ánimo, konsentrashon, tempu di estudio i interakshon familiar. E grupo ku a atené na e prohibishon kompleto a informá e mehorashon mas fuerte, pero tambe e interupshon sosial mas grandi. E resultadonan ta kuadra ku un estudio separá ku a analisá e impakto di e prohibishon di smartphone na skol ku a ser introdusí na Hulanda. Mas o ménos tres kuart, dri kuart, di skolnan a informá un oumento den e konsentrashon di studiantenan, miéntras ku kasi dos tersera parti a nota un mehorashon den e klima sosial. No ta tur hende ta sostené restrikshonnan di edat riba medionan sosial, sinembargo, ménos di tur e muchanan mes. Na Australia, hopi a oponé e prohibishon resien di e pais pa muchanan bou di dieseis aña, ku krítikonan ta bisa ku ta kastigá muchanan pa fayonan di kompanianan di teknologia. Pero, asina mes, mas i mas nashon ta kla pa sigui e ehèmpel di Australia i UK meimei di preokupashon kresiente pa e impakto di scrolling sin fin i kontenido dañino riba mocha. Awor ki boso mes ta pensa? Interesante. Valiente, esei tabata tur nos noticianan di awe, nos noticia positivo, kòrda ku djaluna bèk nos lo tin nos gota di pas djaluna, nos ta kuminsá semper ku nos siman ku noticianan positivo. Um, pa kompartí ku boso pa kuminsá e siman ku un bon boost positivo. I semper nos tin tambe nos noticianan edukativo i muy pronto un bunita sorpresa ku nos lo kompartí ku boso. Hintsnan ya kaba for di djaluna, for di djamars, pa asina boso por mira kiko ta loke nos ta coming up den nos video production. I oyentenan, rekordando bo tambe ku Cuts and Curve tin e special di juli ku augustus pa tur docente full time i tambe New Ender Assurance ku seguro pa kas, seguro pa auto, seguro pa kompanianan chikito i tambe CMB ku un personal loan atraktivo, pasa nan personalmente òf bo por bai online tambe riba nan personal loan calculator pa asina bo por wak kita e porsentahe kiko ta tur e kantidat ku bo por presta di nan. E wikènt aki ta un wikènt ku hopi aktividat, spesialmente djadomingo, manera nos a menshoná, nos tin e weganan di Argentina kontra Spaña. Nos a haña algun message, nos a haña akinan message di Antonio Trump, e di bon tardi dushi, tres pa Argentina, sero pa Spaña. I tambe nos ta wak akinan Gulu. Ki Gulu a bisa? El a manda mi un voice note. El a manda un voice note mes. Laga nos skucha Gulu su komentario. I ta su pensamentu. Argentina tur dia! Argentina tur dia, Gulu di. Well, hopi hende pro Argentina. Hopi hende pro Argentina. Well, shownan, ban wak. Djadomingo, mi tambe ta kier ta bai ta Argentina. Ban wak si. Speransa ta ei kisas, kambionan kisas, pero djadomingo nos lo haña sa esaki. Oyentenan nos lo ta ei djaluna bek, sin falta djesesor di mèrdia akinan na Kanal 90 i manera semper ku Desi trae kontrol, lik Desi trae kontrol i Karina komo producer. Ami ta Jenny Rederix. Pasa un dushi weekend. Te djaluna. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si pasobra mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keuringscard. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text i drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Mando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay, cu Setar, tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.